ça gen là. It's your boy Gucci Beats. Depuis où elle m'entre là, kounye là, en petit vidéo comme ça. Ça veut dire c'est knowledge j'aime porter. Pour pep pas c'est normal parce que c'est créole m'a parlé. On va pas parler anglais. M'a parler anglais là. So, sous fait comment ça sequence sous fait comment ça use Logic. Vidéo ça c'est pour Logic, Logic Pro X. Gen des fois, m'bal tout dit nous ça monsieur. Logique pas vina son compas. Li pas vina kick compas, pas vina gong compas, pas vina ton tambour compas parce que moun qui fait logique là, c'est américain li va ici. On va c'est créer pour soit acheter simple website moi pour aller très bien tout là. Ou kon so va le faire connait là, ouvert logique. Pause vidéo ouvert logique parce que sous fait cap commencer gen des fois grand pile son qui dans logique. Et ti monsieur dit m'ap chercher, monsieur Damio dit m'ap chercher yo pas ka jeune yo parce que yo poko download yo gan pile son c'est dans cloud là yo. Lo aller dans App Store ou acheter Logic sur computer ou gan pile son poko gen, gan pile son poko qui poko là. So ouvert computer, ouvre une session, font software instrument track. On pour commencer. Fait easy pour aujourd'hui là. Qu'on a ça va le faire là ouais quand on aller on va chercher files edit bah ça bon ou pour aller on va cliquer sur Logic Pro. Donc cliquer sur Logic Pro on va descendre et on va descendre on va cliquer sur Sound Library. Cliquer sur Sound Library pas cliquer sur rien encore. On va besoin qui pose de ça m'a fait là Sound Library c'est là. Quand on prêt à aller, on peut cliquer sur Download All Available Sound. Ça veut dire qu'on bon sound qui dans cloud là, ou pour download yo. C'est ça fait ouais sous fond par exemple sur tes sur l'autre computer ou soit ou tes font musique non logique ou gon petit piano tap use ou elle va jouer ou tap use whatever sort tap use ou elle va jouer. C'est problème ça gain ça veut dire beaucoup download tout son qui dans cloud yo parce que c'est pas yo pas buy DVD encore yo pas buy CD encore on voit so tout son yo et Apple gata connaît qui combien millions computer qui download software so c'est ça fait ouais gapil bagay yo pas mettre yo dans App Store c'est dans cloud yo mettre so on fait même bagay là encore on va le cliquer sur côté le marqué Logic Pro Library et vous va cliquer sur Download Available Sounds. Qu'on a là bon message ça va cliquer Continue. Qu'on a on va cliquer Continue, le cliquer Continue. Le va le bon l'autre message encore. Qu'on y a là l'autre message encore. C'est là bagay yo va marcher vous bon faut qu'on ait password computer là parce que chaque coup installé every time you install a software, chaque coup vous installez un software, il est toujours mando pour passer le computer. On voit chaque coup you install any software dans le computer, il est toujours mando pour password là. So, qui ça va le faire? Ou mettre password là, ça veut dire buy Logic permission pour le cas download rest instrument, rest piano, rest flute, whatever qui ça yo gen yo pas de baou l'autre acheter software yo dans cloud là mais faut make sure gen internet. Faut gen internet parce que ça li prend un bon petit temps. Ou pas le pas prend temps parce que ouais ti ligne ça passe là c'est parce que son grand son yo gen les yo upgrade you update Logic Pro c'est maintenant que les gon des son yo ban moins so well download mais ou même qui a fait ça pour la première fois li ka prend un bon petit temps il pas dépendre de qui jan computer qui jan internet là ka ouye on prend les pour dépendre de ça m'baka dou qui jan le aller m'baka dou combien de temps la prend si me combien de temps la prend qu'on aime dans mentir avant mais ça sont tina les j'aime là
pour m'bailler ti monsieur pas mieux. Monsieur dame pas mieux qui fait commencer qui toujours à plein qui gan personne yo pas gain. On va so c'est comme ça ou après l'on aller sous bord la main gauche là selon des gens où il y a la caillou là ou après tout on bande son qui pull up là qu'on est là. So mon cher monsieur dame haïtien pas mieux moi maintenant en pile et sur boy Gucci Beats un website qui a sorti très bientôt là pour nous acheter bon simple compas et puis tout I'm out for it.